Ja, gott kvøld, øll somul. MFS, takk fyri tiltakið, og takk fyri, at tit hava boðið meg at koma við. Og tað geri eg gleðiliga. Tí at gaming er ikki at spæla við, tað er, eg havi latið mær fortalt, at gamingmarknaðurin er størri enn films- og tónleikamarknaðurin til samans. Ein íslendsk fyritøka eitur CCP, sum er longu í gongd nú. Eg veit ikki, hvussu nógv fólk arbeiða har, men tey koyra í full drøn við spølum, sum koyra á netinum, og tað er ein beredskap á 30 fólk, sum altíð er til arbeiðis, eisini jólaaftan, fyri at halda hesum her spølunum koyrandi, ja. So íslendarar eru væl á veg innan fyri alt tað har, sum hevur við gaming at gera. Og at har er gaminghúsið, hatta er nakað. Tað er heilt sikkurt. Tað er nakað við at fara í holt við eina sovorðna idé, altso. Men so er tað bara spurningurin, hvat fyri tilfar, íverksetingartilfar eru í Føroyum, va? Hvussu nógvir seriøsir gamarar eru, og eg havi sjálvur verið í kontakt við ein persón, sum virkuliga royndi tað, og Heini, sonur Petur, kom eisini inn yvir tað, og hann, og vit kekkaðu so nøkur ting, og hetta er aftur í 2007, 8, og mítt inntrykk tá var, at tað var øgiliga trupult. Tað var ræðuliga ringur marknaður at treingja ígjøgnum, og tað var, at marknaðurin var stýrdur av stórum feløgum, og man skuldi hava øgiliga góðar kontaktir. Fyri mær sá tað út sum, at man skuldi hava øgiliga gott management og ordiliga sterk útgávufeløg, líka sum innan fyri tónleik. Og hvis man ikki hevur tað, so virkar tað nokk so trupult at koma ígjøgnum. Tað var ein einsamallur persónur, sum sat og teknaði og gjørdi animatiónir og sovorðið. Og so tá eg hoyrdi tann her Craig tosa, so 100 fólk og so er tað, ja, so blívur tað altíð eitt sindur stórt, ja. Ja, ok. Orsaka alt hetta roksið her bara. Men, ja, eg komi so frá Íverksetarahúsinum, tað hevur verið til síðan 2007. Og vit hava hjálpt til í nógvum verkætlanum. Eg eri nokk so glaður fyri at vísa henda veggin her, tí at eftir hondini hevur tað útviklað seg til eitt, skulu vit siga, samstarv millum Íverksetarahúsið og almennar myndugleikar og privat feløg. Nokk so sterk, stór privat feløg, sum Bank Nordik, sum er okkara høvuðssponsorar, Klaksvíkar kommuna, Vinnumálaráðið, Mentamálaráðið, Havsbrún, Kristian í Grótinum og Bakkafrost og sovorðið. So tað er øgiliga stuttligt og viktigt fyri okkum, at sovorðin feløg eisini bakka upp um hetta her, á leiðini hjá okkum, og upp á ein ella annan máta blástempla tað lítið sindur, so at hvis vinnulívið ikki tekur orðið, so er tað líka mikið. Nå, eg skal gera. Tað, sum eg haldi, vit hava brúk fyri, tað er, at vit hava trupulleikar í Føroyum, vit hava fráflyting, vit hava undirskot av konufólki, og tað koma nógvar teoriir fram, hvat man skal gera, og alt tað forskelliga. Eg trúgvi, hetta er fyrst og fremst tað, sum vit hava brúk fyri. Ein ordentlig rófull nýggj virksomhet, tað er tað, vit hava brúk fyri. At vit fáa simpelthen pressað nakrar íverksetarar ígjøgnum og fáa nakrar nýggjar íverksetarafyritøkur upp at standa í hesum landinum her. Og eg eri sikkur upp á, at hvis tað hevði lukkast, so høvdu øgiliga nógv fólk kunnað verið í Føroyum og viljað verið í Føroyum, hvis nógv spennandi størv vóru her. So vit hava brúk fyri hesum her, og vit hava brúk fyri íverksetarum, sum gera tað. Leygardagin er ein altíð ráðstevna uppi í Føroya Tele, sum Hallgerður ordnar fyri. So tað koyrir sprettur og grør allastaðni. Komandi viku verður eitt ordiligt skeið fyri fólkaskúlalærarar, tí at íverksetararnir eru ordiliga komnir inn í fólkaskúlan. So vit satsa voldsomt nú upp á at skapa ein sovorðnan entreprenantan hugburð í Føroyum. Og tað skal síggjast aftur her í nýggjum fyritøkum. Tað er tað, sum er tað avgerandi og endaliga endamálið. Vit fáa nógvar nýggjar fyritøkur upp at standa. Og tá MFS kontaktaði meg, so læt eg meg eitt sindur inspirera og fór at hugsa eitt sindur um forskelligar, epokur í søguni, tá ið mann virkuliga hevur gjørt nøkur ordilig rykk, og nakað ordiligt, altso, nakað, mann hevur sæð nakrar ordiliga stórar útviklingar fara í gongd, ja. Renessansan til dømis, sum byrjaði í Firenze í Italia, var eitt tíðarskeið, sum avloysti miðøldina. Miðøldin hevði ligið sum ein stór tung dýna yvir Europa í eini 1000 ár, og í 1300-talinum so hendi ein ordilig kulturell, listarlig, mentanarlig eksplosión í sum býnum her. Møguliga undir leiðslu av einari einstakari familju, sum tók stig til at samla fólk úr øllum herðashornum, og tað útviklaðist so til, altso, Pávakirkjan og Michelangelo og Leonardo da Vinci og so víðari. Og tað, sum hendi har, tað er tað, sum legði lunnan undir allan tann útvikling, sum vit hava sæð í Europa, og sum gjørdi, at Europa hevur havt tað, ella hevði leingi tann førarapositión, sum vit høvdu. Vit hava simpelthen á odda á øllum økjum, útviklað okkum voldsomt á øllum frontum. Eitt annað, sum er nokk so kent, eisini, tað er hendan vælsignaða mánaðarrøðan hjá Kennedy. Tá ið hann plussliga í 1961 segði tað, kom við teimum vanvittigu orðunum, at vit skulu senda mann upp á mánan, og hann skal livandi niður á jørðina aftur. So var tað eitt sindur av militær í hesum her. Vit skulu vera áðrenn russararnir, russarnir skulu ikki sleppa at dominera rúmdina, og vit skulu hertaka rúmdina. Vit skulu stýra rúmdini sjálvir, ja. Men hann segði, at tað vil organisera og máta okkara kreftir. Tað vil skapa nýggja vitan og tøkni, og tað vil skapa nýggjar fyritøkur og arbeiðspláss. So hetta var líka sum tann positiva síðan av hasum her. Og hvat halda tit? Vit fóru upp á mánan. Har er ein 10, 12 mans, sum fóru upp á mánan. Og tað er alt. Vit eru ikki eingong komin upp á Mars enn við livandi fólki, ja. Vit hava ikki hertikið nakra rúmd ella nakað sum helst. Tað, sum vit fyrst og fremst hava funnið út av, tað er, vit hava funnið jørðina. Tað er tað, vit hava funnið út av. Vit hava sæð jørðina. Og fyri fyrstu ferð á jólum í 1968 sá eitt menniskja, at jørðin var rund. Her er altso eitt sindur keðiligt, at her blívur mær lítið sindur, og eg vil kekka nakað her, tí at tað eru nakrar sleidir, sum ikki fara fram. Eg veit ikki, eg havi akkurát koyrt upp til Mountain Lion, so her er eitt ella annað, sum ikki virkar her hjá mær. Ná, gott er. Eg skuldi vísa tykkum nøkur dømi um síðugevinstirnar av mánaferðini. Til dømis hesar teflon kókipláturnar her, og alt tað er komið frá mánaferðunum. Og mikrochippini eru eisini komin harfrá, og astronautmatur og alt hetta forskelliga. Mikrochippið hevur snart eina enorma kollvelting, akkurát tí sum ger tað møguligt hjá Julius at hava tað starvið, sum hann hevur, men fyrst og fremst, sum eg segði, Jan, at vit uppdagaðu jørðina faktiskt, og at ein bevístheita sló ígjøgnum, sum segði, at vit liva øll í hesari bláu gongustjørnuni, og vit hava onga aðrastaðni at vera. Altso, tann metabevístheitin um umhvørvið og vistfrøði og alt hetta her uppstóð faktiskt, tá ið tey fyrstu fólkini komu upp á mánan. Viss mann hugsar um Føroyar til dømis og menningarnót í føroyskum høpi, so hava vit eisini, ella eg havi prøvað at hugt eitt sindur upp á tað, og tað er nokk so skegt, tí at tað sær út sum at Rybergshandilin her niðri í Vágsbotni í Havnini, tá ið tann handilin læt upp sum ein fríhandil plussliga, í einum tilbakastandandi bóndasamfelag, so hendi ein rúgva í Føroyum. Tað var ein fríhandil frá 1760 til 1780. Millum annað gekk Nólsoyar Páll og steplaði har og sá øll hesi skipini koma inn á Havnarvág, og faktiskt bleiv hann navigatør, Nólsoyar Páll. Og ein skjónan dag var hann so í Vági og bygdi royndina Fríði, og fór út at sigla. Og føroyingar stóðu bara fullkomiliga sjokkeraðir. Tað ber altso til at sigla, og vit eru eitt oyggjasamfelag, vit liggja mitt úti í Atlantshavinum, og í 500 ár hava vit slett ikki siglt. Og vit høvdu bara staðið og hugt eftir einum, tveimum skipum frá tí kongaliga einahandlinum. Og nú plussliga vísir Nólsoyar Páll, at vit kunnu sigla. 70 ár seinni komu Trappbrøðurnir í Havn við tí fyrstu sluppunum. Og mann fann tað, at tað ber til at fiska úti í havinum, og ikki bara við opnum bátum inn í strendirnar í Føroyum. Har er massar av fólki doyðu, bara ein stormur kom, so var mann ferdigur, ja. Tað gav eisini eitt kolossalt rykk, sum broytti okkara samfelag. Tað ber til at fara av bóndagarðinum og liva uttan fyri bóndagarðin. Tað var ómøguligt áðrenn. Og nógv rundan um seinna veraldarbardaga hevur eisini skapt øgiliga nógvan útvikling í Føroyum, frá hesari gomlu saltfiskaøkonomiini við ongum pengum til eina peningaríkindina, sum uppstóð undir krígnum, og faktiskt uppstóð ein investeringskraft í Føroyum, sum gjørdi, at vit tey næstu 20, 30 árini fingu endurnýggja skipaflotan og hava upplivað ta vælferð, sum vit hava upplivað tey síðstu árini, faktiskt, ja. Og tað síðsta skotið á stammin, tað er kanska ein fýr sum júst í túni, sum fólk grina líkasum eftir, hann var skipari á Toftum. Hann gekk við món her uppi yvir Havnina her og hevði nøkur bassäng, har hann royndi at ala nøkur síl. Og fólk hugsa bara, fiskurin svimur til Havnar, man kann ikki ala tá. Men vit hava altso alivinnan er tann størsta vinnan í Føroyum í dag. So spurningurin er, hvat er vit lena okkum ímóti í dag? Hvat hendir her, altso? Gamingmarknaðurin er enormur. Hann er gigantiskur, ja. Er tað nakað sum hendir í Føroyum nú? Er tað okkurt pulsur sum slær nú, va? Er tað eitt ella annað momentum sum vit eru í? Er tað nú, man skal knalla til og satsa alt upp á at fáa eitt ella annað gongd í hesum økinum her? Tað er ein góður spurningur. Kom eisini at hugsa um hetta her, tá ið Steve Jobs og teir sluppu inn í granskingardepilin hjá Rank Xerox. Tað var ein virkuliga góð ein, tí at tað var ein kvinnulig leiðari fyri hendan granskingardepilin, hon segði, hasir menninir mugu fyri alt í verðini ikki sleppa inn á henda depilin hjá okkum. Meðan tann ovasta leiðslan segði, tvætl, lat teir bara koma, tað ger einki. Steve Jobs hevði líka verið inni eina ferð og vent, hevði sæð nøkur ting har, og hann samlaði so øll Apple-fólkini, tey vóru øgiliga fá tá, tey sluppu inn har, og tey sóu, ja, hetta er so lítið ting, sum man kallar fyri eina mús, altso. Og viss tú flytur músina, so stýrir hon ein kursor uppi á einum skermi, ja. Og vit hava ikki sovorðnar kommandolinjur, vit arbeiða við sovorðnum grafiskum ikonum í staðin fyri. Og hetta her høvdu granskararnir og útviklararnir hjá Xerox víst teirra egnu leiðslu í áravís. Og teir søgdu, nei, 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 vit satsa upp á fotokopi og sovorðið, ja. Aftan á ein tíma høvdu tey fýra forstaðið, hvat tað var. Og vit hava so kollektivt, sum vit eru góð fyri. So tað er ein, tá vit tosa um íverksetan, so er tað, vit kunnu øll síggja. Vit kunnu øll síggja alt møguligt. Vit kunnu sita her og hoyra tað her, eins og Greg tosa og so er, og alt tað har, men hvat fata vit tingini? At síggja og fata er ikki tað sama. At fata, tað er simpelthen at fanga samanhangirnir, sum gera tingini møgulig. Hví hava vit onga kempusuksess innanfyri gaming í Føroyum? Tað er ein góður spurningur. Heilarnir eru her, tað er eingin ivi um. Vitanin er her, og sum Julius segði, vit hava alla tøknina. Vit kunnu sita norður í Múla og enntá útvikla uttan at møta uttan at Múla. Fyrr má man møta honum, tí hann dugir meira enn at lata seg. Men hví hava vit ikki eina suksess? Er tað nakað, kann man skumpa undir miljøið, kann man gera gamehús, kann man seta nøkur fólk saman, líka sum í Firenze, tá ið renessansan spretti út, man setti nógv fólk saman, tað er virkuliga nakað, sum vit vita hevur stóran týdning. Kennedy segði eisini, tá ið vit fara upp á mánan, sigur hann, vit fara upp á mánan ikki tí at tað er lætt, men tí at tað er trupult. Og tá eg sigi tað, so er hann inni í tað, sum Tor Lørrensen sigur, tað er øgiliga interessant, haldi eg, at gøre noget let fører ikke til noget nyt. Tað førir ikki til nýtt at gera tað, sum er lætt. Tí tað liggur innbegripið í tí lætta, at vit vita, hvussu man skal gera tað. Og tað, sum vit vita, vit skulu gera, førir ikki til nýtt. Tað er ikki fyrr enn vit tora hetta her. Tora at fara í holt við tað trupla, tað, sum vit einki vita um, at vit tvinga okkum út í ókent land. Tað er har, vit innovera, tað er har, vit hugsa, tað er har, vit útvikla. So vit hava brúk fyri idealistiskum íverksetum, sum tora, og virkuliga tora, og risikera nógv. Tað hava vit brúk fyri. So kann man spyrja seg sjálvan, vit hava eina øgiliga sterka, dominerandi høvuðsvinnu í Føroyum, sum bæði skapar vælferð og livilíki her á landi, men sum eisini kanska blokkerar fyri øðrum vinnugreinum. Allur kapitalurin verður brúktur her, øll energiin verður brúktur her, øll tann politiska uppmerksemdin er í makrelinum í løtuni, og í alilóggávu og alt tað her forskelliga. Men sjálvandi, vit hava eina sterka vinnu her, og mínar erfaringar í íverksetanum, tað er tað, at tann parturin av innovatiónini, hesin her blokkurin her uppi, tær flestu verkætlanir, sum eg havi havt frígráður í, handla um innovatión. Og tá meini eg, at tað er eitt nýtt element í tí, altso eitt ordiliga grundleggjandi nýtt element í teimum ætlanum, sum eru komnar inn, va? Meðan restin er gaming, tað er har er. Tvær gaming-verkætlanir har eru í kontakt við. Hesar her, og tær ætlanir, sum hava mest, skulu siga, power í, tað er tær, sum lena seg upp móti alivinnu og fiskivinnu. Tí her hava vit eina høvuðsvinnu, sum kann avtaka hesa innovatiónina. Man kann umseta hana nokk so skjótt. Man kann sleppa nokk so skjótt av við hana, og man kann fáa eitt nokk so skjótt vinnuligt forstáilsi fyri tí, sum man ger. Viss man hevur eina góða idé innan fyri alingina, so kann tað gott loysa seg at taka prát við Regin á Bakka. Og hann vil skilja tað. So gaming er eitt sindur einsamalt í Føroyum. So vit skulu ígjøgnum eina ella aðra, okkurt sum laðar er, áðrenn man virkar, fær eina energi í hetta her, so tað fær eina sovorðna egin styrki, ja. Og í dag er tað flaksandi kanska eitt sindur í leysum lofti. Men íslendarar hava gjørt okkurt, eg veit ikki hvat, eg havi ikki kannað tað nærri, eg veit ikki, um nakar av tykkum hevur gjørt tað, men har er hent eitt ella annað, og gamingin er blivin nokk so stór har yviri. Og tá tað begynnar at vaksa, so gongur tað jú skjótari og skjótari, ja. Nær skulu vit gerast? So spurningurin er, nær kemur Icebreak hjá okkum? Er tað gaming, sum kemur við tí? Verður tað her vinnan? Verður tað, hvis vit finna olju? Ella er tað, tá okkurt politikarar torar at koma við einum moonspeech-tali, onkur sum torar at koma við einari villari, púra svakari visjón, sum útloysir energi og rætning í okkara samfelag, sum fær fólk virkuliga at trúgva upp á eitt ella annað? Onkran politikara, sum torir at stilla seg upp og koma við onkrum visjónum, sum vit tora at arbeiða og vilja arbeiða við. Tað er spurningurin. Nær tað fer at rykkja aftur í samfelagnum. Men okkurt hendir í hesum árum, altso, tað má man siga, altso. Øll henda teknologiin, sum flýtur inn yvir okkum, hon er, tað er so, tað virkar so snublandi nær, at eitt ella annað ordiliga alvorligt fer at henda. Tað er har í, ja, hví hava vit ikki nakran gamingbanka í Føroyum? Vit hava arbeitt við ráðgeving í nógv harrans ár, síðan 2007. Vit hava havt næstan 300 verkætlanir inni á borðinum, sum vit hava arbeitt saman við. Har vit hava hugt at tí forretningsmessiga grundarlagnum, vita um tey grundleggjandi tingini eru upp á pláss, tí at vit vita, hvat er upp á pláss, tá ið ein fyritøka hevur suksess. Tað er nokk so viktigt at kunna benchmarka upp móti tí. Men tað sum, hvis eg skal bróta tað heilt skjótt niður her til endans, hvat ið hendan góða ráðgeving snýr seg um, so kann man siga, at vit hava eitt puslispæl, tað sær soleiðis út, tað er kaotiskt og so víðari, men arbeiðir man rætt, so til síðst kann tað liggja sum eitt ordiligt grundarlag undir ideini, sum vit arbeiða við, ja. Man kann spyrja fyrst, nær er eitt hugskot av álvara áhugavert? Vit eru øll smekkfull í dreymum. Øgiliga nógv fólk hava øgiliga nógvar dreymar, men ein dreymur er so bara ein dreymur, so leingi sum ein dreymur, so leingi sum ein dreymur ikki kemur har út til, at hann fer at ávirka onnur fólk og týða nakað fyri onnur fólk, so er tað bara ein dreymur. Og tað kunnu allir tit sum hava dreymar, men tað er ikki nakað hugskot sum so. Tað er, tá ið hesi tingini eru komin á pláss, tá ið konseptið rundan um hugskotið er komið á pláss, tá er tað virkuliga áhugavert. Altso, hugskotið er her, tú hevur hug at gera fyritøku rundan um tað, tú hevur eina klára hugsan um, hvussu tú kemur frá hugskotinum til tínar fyrstu faktúrar. Altso, tú hevur eitt ella annað konkret at selja. Hugskotið blívur materialiserað til okkurt, sum fólk eftirspyrja. Tú hevur evnini at skapa eitt yvirskot, økonomiskt potential í hesum her. At tað kann blíva ein kommersiell fyritøka. Tú veitst, hvør teir bestu kundarnir eru. Tú veitst, hvis hasin persónurin kom inn gjøgnum hurðina, hatta er mín idealkundi. Mín yndiskund, sum eg bara droymi um at møta. Hvussu tann persónurin sær út. Og so alt tað her við, at man er øgiliga skarpur upp á, skulu vit vera bíligari, ella skulu vit vera øðrvísi? Red Ocean, Blue Ocean, alt tað har, ja. Hetta her er konsept. Hvis hetta ikki er upp á pláss, so er í roynd og veru einki upp á pláss. Nú er hugskotið ordiliga gott. Men so er tað tað, nær blívur hugskotið kommersielt? Tað er, tá man fer enn longur, og tey allarmest tvøru fólkini fara í gongd. Tað er, tá tey koma at hugsa í sovorðnum førum. Nú burdu vit faktiskt organiserað okkum, tikið okkum saman og tikið tey neyðugu stig. Eg sigi ikki, at man skal hava eigarar og nevnd, altso, men vit eru nøkur, sum eiga hetta felagið. Vit arbeiða saman við teimum røttu fólkunum. Vit hava ordiligar mannagongdir, vit eru effektiv. Tað er bara tað, sum skapar virði fyri kundan. Okkara partarakresur geva okkum tann førleikan, vit hava brúk fyri. Simpelthen. Vit mugu hava tann førleikan upp á pláss, og vit hava løgfrøðing upp á pláss. Ok, nú arbeiðir man seriøst við tí organisatoriska eisini. Og viss man so afturat begynnar at hugsa ordiliga um marknaðin, og líkasum vit eksponera okkum á rættan máta, vit hava tann rætta lyklaboðskapin yvir fyri teimum røttu fólkunum. Vit vita, hvat lívsgrundarlagið er, vit vita, at vit liva av sølu og sølu og sølu, ja. Vit duga umrøðu, vit duga samskifta, vit duga PR og so víðari, og vit vita, hvat branding er, vit hava ein sannleika, sum vit tora at fara út við. Nú begynnar man plutselig at hava eina nokk so stóra slagstyrki á marknaðinum. Og viss man so eisini fær tað fjórða og síðsta upp á pláss, sum eitur rakstur, og fær skil upp á raksturin hjá sær. Systematikk, fígging, produktivitet, hevur eina framtíðarætlan og eina vakstrarætlan. Nú snakka vit virkuliga um eina fyritøku, sum vil nakað. Viss øll hasi her tingini eru upp á pláss, so hava vit virkuliga eina fyritøku, sum ikki kann steðgast. Soleiðis er kanska, kann man illustrera tað í sínum heimalíki. Hetta her er eitt forretningsmessigt grundarlag, soleiðis má tað síggja út undir eina fyritøku, eina verkætlan. Hvat er tað, sum manglar í gaming her? Hvat er í hesum her universinum, universinum er ikki upp á pláss, tá vit tosa um gaming? Eg hopi, at eg komi at hitta nakrar av tykkum og tosa nærri um møguleikar og hvussu man kann útvikla forretning rundan um forskellig hugskot og ella hvat man kann gera og so innanfyri gaming og so víðari. So minnist til, vit hava 45, 97 lungum í verksetinum, og vit eru her, vit eru til fyri tykkum, og tit eru vælkomin at ringja nær sum helst, og eg haldi, at hetta er ordiliga interessant øki, sum man fær gera nakað ordiligt við. So, hatta er tað. Ja. Spurningar? Ja, tað er. Eg vil líka siga, at eg havi ongantíð hoyrt um hatta her fyrr, fyrr enn eg bleiv sett inn á Norðurlendsku. Eg veit ikki, um tú hevur ráðgivið fólki í tí, men tað er nakað, sum eitur Nordic Game Program, har man kann søkja stuðul. Har er faktiskt nógvar milliónir, man kann søkja stuðul til hvørt ár. Tað var eitt 3 ára prosjekt, sum so skuldi enda, men sum nú heldur áfram. Og har er mær vitandi ikki komin ein umsókn í Føroyum. Og har er donsk og svensk og íslendskar fyritøkur, sum fáa góðan stuðul. Og so sær man eisini á heimasíðuni har, hvussu í fyritøkurnar make or break. Hvat hendir so? Og bara líka vísa á, eg skal nokk geva Rana link og informatión, at har faktiskt eru 6 milliónir næsta ár og 14, og so eru tað 4 milliónir í ár 15. Ok. Og tað er nakað við, at tú kanst søkja, tú kanst fáa 100.000 sum minimum og fáa 600.000 sum maksimum. Og so er tað í eginfígging og persónum. Men tað er bara at vita tað, at tað er ein norðurlendskur møguleiki. Einasta treytin er, at tað føroyska málið, ella eitt norðurlendskt mál. Danskt, finskt, norðurlendskt mál. So har eru stuðulsmøguleikar desideraðir til gaming. Fantastiskt. Tað mugu vit taka við, absolutt. Spurdi ikki, tú er eitt enskt, va? Eitt norðurlendskt mál, tú kanst so sjálvandi koyra eitt mál inn seinni, men í menningini skal tað vera eitt norðurlendskt mál. Ja. Eg havi hoyrt um, at tað er upp til ein Kickstarter. Ja. Ja. Men hvussu heldur tú, at tað kann broyta upp á, at tað er hjálpa? Altso, hugsar tú um, altso, tað er Kickstarter til, ja, veruliga, so heimasíður og, ja, tað er, og man kann fara út við ideum, sum fólk vilja fáa stuðul ella koyra pengar í, so. Brúkar tú tað ofta, tá tú ráðgevur tínum kundum? Nei, altso, tað er ikki so langt síðan eg kom at kenna akkurát hasa heimasíðuna, har man kann leggja ideir út og søkja um funding á tann mátan, ja, um investorar á tann mátan. Hon er ræðuliga interessant. Kickstarter.com, ja, Kickstarter.com, nú skalt tú búgva í Amerika. So skal man búgva í Amerika. Ok. Og nú er Bretland eisini. Ok. Ja, eg havi hugt at heimasíðuni og sá har, at man bjóðar hugskot fram, sum íleggjarar kunnu investera í, viss man er nóg treyður í tað. Og so sær man, at tað eru fleiri, sum hava gjørt investeringar, so. Ja. Men at man skal búgva so, tað veit eg ikki. Ja, so er tað. Tað er. Ja, tað er ofta, tað er ella eitthvað. Men fyri at svara so her, altso, eg síggi tveir fløskuhálsar í Føroyum. Vit mangla massar av risikovilligum kapitali, sum vit tora at investera í fólk fyri at koma fram til prototypurnar sum skjótast. Her er tað nemt at koma fram til prototypur, alt sum er talgilt. Men eg síggi øgiliga nógv, sum hava hugskot innan fyri fiskivinnu, nýggjar lutir, forbetringar og so víðari. Og vit hava ordiliga alt, alt for trupult við at koma skjótt fram til eina prototypu, so man kann knalla á borðið hjá hesum forskelligu grunnunum, sum vit hava í Føroyum. Vit hava massar av útviklingsgrunnum í Føroyum, og sum teir kunnu taka støðu til, ja. Og áðrenn man er investor klárur, so má man hava eina prototypu sum testar. So kemur man til investor og sigur: "Hey, hetta er ein prototypa, tað fungerar. Trúgva tit eisini upp á, at tað marknaður fyri hesum her?" Tað er tað eina. Hitt er management. Simpelthen management. Tað manglar management í føroyskum, í verksetanum. Fólk sum koma inn, tey eru, hvør var tað, sum var inni á tí her, helt onkur nevndi, at man er so forblindaður av sínum egna hugskoti, man heldur, tað er so yvirgenialt, og man hevur ein sort kill your darling kompleks, at tað hálva skal meira enn nokk, og man blívur súrur, hvis onnur fólk ikki síggja, hvussu gott hugskotið hjá einum er, uttan at man blívur vístur um ta forretningsmessigu síðuna av sær, at tað kanska slett ikki hongur saman. Tað er øgiliga nógv fólk, sum ganga við hugskotum, sum ikki hava nakað serligt forståelse fyri management. So prototyping og management, tað er fløskuhálsarnir hjá okkum. Og teir mugu knúsast nú, altso, viss vit skulu fáa hesa fyritøkuna, sum vit mugu hava. Ein sovorðin suksessrato. Ein sovorðin ógvuliga grovt lutfall millum av hugskotum, sum eydnast. Tað var nakað við, at viss tað er 100 hugskot, so blívur kanska prototypa gjørd av 10 av teimum, og av teimum 10 eydnast kanska eitt. Ja. Hatta er so gott fyri. Ja, ja. Nei, tá eg spyrji, ella nevni tað, so er tað fyri at siga, kann tað hava nakað við, at massin, idémassin, hóast alt, er eitt sindur avmarkaður, men hava vit havt 100 hugskot, eru 10 av teimum gjørd sum prototypa og so víðari, eru vit nær til? Ella, tað er ikki. Ja, sjálvandi, vit eru 48.000 fólk. Tað er einki, vit eru einki, altso, vit eru ræðuliga smá, altso, men vit eru 48.000 fólk. Altso, vit eru ikki einki, so bestemt ikki, ja. Men vit eru ikki nakað stórt samfelag. Og tað hevur sínar bakdeilir at vera so smá, men tað er so sanniliga sínar fyrimunir eisini. Tað er ræðuliga stutt ímillum at, millum fólk og tær kontaktir, man hevur brúk fyri og sovorðið, ja. Og Julius býr í Onglandi, og hon situr í einum grunni har, og viss man skannar ígjøgnum her, so er tað smekkfullt av kontaktum, sum man hevur øgiliga lætt fyri at fáa fatur á. Men so, tá vit eru 48.000 fólk, so er hugskotsmassan relativt lítil, men í Íverksetarahúsinum, sum hevur verið til síðan januar 2007, eg gjørdi akkurát upp nú ein dagin, áðrenn ein fund við Jón Dahl. Tað vísir seg, at út móti 300 fólk eru komin inn, ella 300 hugskot eru lend á borðinum hjá okkum, av teimum eru 50 realiserað. Men tá snakka vit ikki um nógvar prototypur, sum gerast fyrst og so. Tað eru fólk, sum hava ætlað sær at seta eina fyritøku á stovn, og vit hava hjálpt til við handilsgrundarlagnum, og hvussu gera man fyritøkuna, og sparka hana í gongd, og rokna upp á tingini, sannsynliggjørt risiko og so, ja. So her er, so realiseringsratan er nokk so høg. Men tað er tey 50, tað er ikki vist, at øll blíva suksess. Nei, tað er ikki. Summar eru givnar aftur, altso, sum fyrr byrjar, tað veit eg. Hví siga tit, at tit brúk fyri leikarar ella spælarar og gamarar, men so til, og ikki útviklarar ella KT-verkfrøðingar? Altso, tað virkar sum, at viss man hevur KT-verkfrøðing, so kann man faktiskt skunda undan spælútviklarar, ja. Tí ein spælútviklari skal helst vera ein KT-verkfrøðingur. Eg kalli tað bara ein gamari, altso, alt og javnt, altso. Eg synist, fólk sum kunnu gera tað, altso. Gamari. Tað er nokk so, tað er ein og hvør kann vera ein gamari. Ein sum spælir kanska. Ja, gameútviklari, kanska. Ja, ja. Hvar eru ideirnar? Altso, tað er nokk so skepið, hasum her, tað sum Julius sigur, at vit hava alla teknologiina, og man kann seta hana í null. Alt er møguligt, men tað setir serlig krøv til okkara kreativitet. Kreativiteturin, altso, tað hevur ongantíð verið so stórur eftirspurningur eftir okkara kreativitet sum akkurát nú. Summi siga tað, at eg havi verið øgiliga aktivur innan fyri tónleik til dømis, og summi siga tað, at, og júst so, nú hevur man, nú pumpar tú bara stemmuna upp á pláss, og so syngur tú sum falskt, og tú arbeiðir við ljóðinum, við telduni, og forsterkar, hvat fyri ljóð skal tú hava, og aftaná, og so, ja. Og, men sannleikin er tann, at jú lættari, jú meira designstøy vit fjerna ímillum, í mótsett, teknologiina og brúkaran, jú einklari tað blívur, jú meira verður okkara kreativitet eftirspurd. Altso, tann prosessin, sum er í gongd nú, hon gongur út uppá at fjerna alt, sum kann fjernast av larmi og støyi ímillum kundan og teknologiina. Og har er Apple so absolutt førandi, ja. Man fjernar bara alt, sum man sær einki, altso, liksom. Og tí má man siga tað, at spurningurin er, um føroyskir gamarar hava góð hugskot, altso, ordiliga góð hugskot. Hatta eigur man virkuliga at fara víðari við, ja. Sum til dømis at James Bond, har blívur nokk so nevnt, ja. Og at brúka sær andlitið, sum teir brúka, sum er so ræðuliga kent, ja. Sjálvandi, ja. Men eru ideirnar nóg góðar? Eg sigi, at tvey hava søkt inn tykkara íverkseta, altso gaming. Hvat er, hvat er Handlar um? Handlar um. Ja, tað mugu tey sjálv siga. Tí tað eina var í gongd, og tað var øgiliga seriøst, og tað er tað, sum Heini hugdi upp á eisini, og sum vit kannaðu, og vit komu undir borð í Danmark í dag, og møguliga arbeiða víðari við tí, og so hann má bara fara út við sjálvur, viss tað er, ja. Men eg helt, tað hugskot var nokk so gott. Sjálvur, men altso, eg veit ikki, hvussu væl eg fór at vurdera tað. So einki av tí kom út á marknaðin, ella? Nei. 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 Tað bleiv for trupult, tað steðgaði eitt sindur upp, og onkrir privatir investorar inni í tað, og okkurt spýtti eitt sindur pengar í, so viðkomandi fekk eina stóra, kraftiga Apple-teldu at arbeiða við, og So tað var eitt sindur, at tað var ordiliga gongd í, ja, og rættiliga spennandi, og hann gjørdi fleiri animatiónir, sum man kundi síggja. Tað fyrsta, eg havi sæð, hvussu man hevur bygt sovorðið upp lag fyri lag, altso, eitt sovorðið spæl. Hvussu nógv skal til, altso, gras sum flakar í vindinum, og hvussu sjógvur blívur realistiskur, og alt tað har forskelliga, altso, tað er heilt ótrúligt, altso. Ja. Ja, men túsund takk fyri. Fleiri spurningar? Hvis ikki, so haldi eg, vit geva ein klapp afturat, ha?